Shalom, mulai ate ma di Tuhatta, mulai ate dang di persaurata. Lasitu tudo rohaname majakon haroromuna, lumubi ma tu jemaat na ordope rapdohot hame marsaur di bagas juro ni Tuhatta. Nang songoni tuak kadonga jemaat na beribadah di ganuk bagas nabi melalui video YouTube live streaming hinurhon ni dambak COVID saunarion. Hurian itu hatta dipaingot tita di menggutta sadarion tung meraga pihak kahamaulon nata bulus di panguluatta manok tong mahita marhaposan jala marhapurusat tu di bata jahuba asada pota tua hita di ngulutta atong martangi yang majol hita satokin di bagasar rohatta sahat tedu
lau mangidu panguripion tu de bata Jehovah martangnya kita. Amen. Tabuka ma parmenggota, tapuji Tuhata maredehita. Di bagasan guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan ta Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augak kutu hamu, burhon hamu masianau, ay nalabok doau jalan serep meroha, asada potan paredianan hasonangan todimuna, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami na di benua gijang, asima roham di hami, marnida hami halak naga leon, di ida hodo, nagugusi tutudo musuh nami, saita ludo hami di bahen, alani hagaleon nami, di baheni, hupangido hami tuho, say pargugui jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Anggo didongani Tuhan Yesus salelena mangingani lurah susana sonang doroku. Namang
Tapi gimana hatani tu hatta? Songo patujulo ni jamita turpuk epistel di menggutta sadarion natar surat di berita naulini Matius bid 24 mamukamai sian ayat 27 sahatu ayat 25 rimahita majaha margati soreng songonom mahatane tu hatta dungi didalani ibana masardok luat Galilea lau mangajari diaka perguruan mamaritaon harajaoni huhut pamalum nasa sahid dohot na niae ni halak na di sini. Jadi macetorok mahalak manghihut ibana akan sian luat Galilea, sia Dekapolis 10 huta, sia Jerusalem, sia Judea, doho sian luat na di baribani aik Jordan, olat ni dosa hakna, martua maakanau bigi hatani bata, jalanau piopsa. Amin. Hai nang malua hosian dosa koko mudadi Tuhan dai taku mai asa sonang roha nagogo tutu mudari tu palua hono mudari di perdalanan ningolutta tung macai godang dodo sa pangalaw siota tudong atta jolma tarlumu bima diadopan itu hatta kinorhon ni di bagasan uduk doho serep ni roha tatopo tima dosatta nagudangi tu debata Jehovah martangi yang mahita di bagasan rohatta. Ale amanami na di banua gijang di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pergugo na sohatu dosan sito palangit dohot tano mula ni nasa hasit tongan dohot hati goran lau manguhumi nasa manusia nuaeng rodo hami marsoba tu adupamu manol soli dosa dohot pangalason nami maradu popatikmu. Juk dohami mangului ela-ela ni sibulis,
dohok bakko nami na jahati. Natama situ doho na uhummu hami, hobar tu pangalason nami. Alay, namanol soli dohami di sude najat na hubay kami. Ubahay ni do rohami tu adopamu. Pasahaton sa luhut hadirion nami. Dohok manol soli sude dosa nami. Asima roham dihami. Sesama sude dosa dohok pangalason nami. Aletot di purbadia. Sodangi marohanami. Jala pargugui mahami mangulahon na hobar tulomoni roham. Pai mahujalo hami hanguluan sa liling nililing na. Di bagasan pakaholongon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigi mabaga-baga ni debata taringot nga sesan ni dosata. Para si roha jala parding gabbasa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang libahit tuhita hobar tuakka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuakka hajahatotta. Songon asini ama-ama tuakka anakna. Asini rohani Jahoba diakka namak kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tabigima hatani debata, sikat ni patik, nagabi ruhut dingulut tanay baru, tersurat may di 5 Musa bidu 20 ayat syada. Songonom mahatan itu wata. Molo tung tinggil situ roham, tumangiho suara ni Jahoba debatam, mangaringgas roham mangulaho patikna, akana hutonahon itu hosa darion, jadi pabakiton ni Jahoba de Batam maho tumibul siyan nasa bangso di tanoon. Dulay hami salinay. Molo tung tinggil situ roham tumangiho suara ni Jahoba de Batam. Mga ringgas roham mangulaho patikna. Akana hutonahon itu hosa darion. Jadi pabakiton ni Jahoba de Batam maho tumibul siyan nasa bangso di tanoon. Ola ni dosa hakna. Atong rak mangidugugu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tuhatami. Amen. Tuhan
taha tidak ko maha porsiaw tai, songon nahinay tidak ko ni dongatta saha porsiaw di portibion, rap madok mahita, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na soha tudusan, na manupalangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sesedai, imana timbun ni si Maria, nagabi-gabian siya di porbadia, adorang soha bubuan, ido tuhata nama nabirnit, di panguman ni silatus, nama te terpajal libana di haupinor silang, jala tua turu deng ditanom, namulak mangulu di hari patuluhun, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai para guguna suatu dosan, disimay bana pay mamula sugo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditot di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mardok, mulak mangulu sugo daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Kita mendengarkan berita jemaat pada minggu kita hari ini. Yang pertama, yang menyampaikan firman Tuhan bagi kita di kebaktian siang, yaitu Amang Pendeta J. Lubis MTH. Poin yang kedua, ibadah video YouTube. Pada hari ini, Minggu 13 Februari 2022, ibadah umum dapat tetap diikuti melalui live streaming YouTube pada pukul 10 WIB. Poin ketiga, kebaktian malam pertangyangan sektor. Kebaktian malam pertangyangan sektor di jemaat kita akan dimulai dengan kebaktian bersama gabungan sektor di gereja pada hari Rabu tanggal 16 Februari 2022 masuk pukul 19.30 WIB. Dihimbau agar semua warga jemaat mengikuti kebaktian malam tersebut dan pada minggu berikutnya tetap dilaksanakan kebaktian malam pertangyangan sektor pada setiap hari Rabu bertempat di gereja. Poin yang keempat, pindah jemaat. Sejak hari ini Minggu tanggal 13 Februari tahun 2022 telah pindah dari GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan keluarga Adi Hartoni Hutagalung, Febrika Utari Silalahi beserta 2 anak sektor 5. Mereka pindah ke GKPI Jemaat Khusus Marindal wilayah 2 Medan Deli Serdang. Poin yang kelima telah dibacakan di minggu kita minggu yang lalu. Poin yang keenam, jadwal ibadah kebaktian minggu sejak tanggal 6 Februari sesuai program kerja jemaat tahun 2022 dengan kebaktian ibadah minggu pagi jam 8, kebaktian ibadah minggu siang jam 10, kebaktian ibadah minggu sore jam 17 WIB. Poin ketujuh, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu tanggal 13 Februari 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan pembangunan gedung sekolah minggu. Berita jemaat tambahan, kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 17 Februari 2022 masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada semua perempuan yang telah naik sidi mengikuti kebaktian tersebut. Demikian berita jemaat untuk kita. Shalom.
Dapat saya damar hatta martam yang mahita. Di bata Jahuba, di bata nami namar habangsa di Banua Gijang. Di bagasam mandukutun ali Tuhan. Toktongko kami madok mauliate Tuho. Siala dengan dibasam ali Tuhan. Na toktong menguruti peralahan nenggulu nami. Sian akka air salpu ali Tuhan satu mandukutun. Dala toktong ditabayho di hami hai pason. Bui hami ali Tuhan mahahi pason siyang bagas naibi. Ro tu bagas jorom na badiaon. Ima patupahon parminggon nami ali Tuhan. Asalani ali Tuhan nak parminggon nami di huriam. Di bagas jorom na badiaon doho di ruah di jabu-jabu ni akarwasmu ali Tuhan. Ima na melalui YouTube. Tuhan kupasatami tuho. Asahoma ali Tuhan na majongjongi sa luhuna. Para mingguan nami di bagas sadarion. Di bagas jorom nang di bagas rumah jemaatmu ali Tuhan ganuk marsar-sadabi. Asaktong mardalad di bagasan holong roha doho asin roham. Jalatok-tok tuak tabay akari hami akahay pason. Asa tuktong marahay pasok kami Tuhan takatik negro. Buhi madohoti akakibaktian na pinasa mo Tuhan di kegiatan nami Tuhan. Alam ni Tuhan di bagas at kipitoktong hay madok maulate tuho. Di sudi akadinggan di basam ali Tuhan. Na pinasa mi Tuhan. Doktong di pahipatso hami Tuhan. Malua hami siyan aka parsahiton. Jala di bagasan hay pasok kami Tuhan. Bui kami marpungu di bagas corom na bidom. Tuhan di bata Jahuba di bata nami na marhabangsa di Banua Gijang. Di bagasat tikyot Tuhan. Nunga hubigi kami berita menaktikting na masa di minggu nami na manipa na sa minggon ali Tuhan. Ima di akka kegiatan na nagsipatu paon ni Huriam. Terlumobi may Tuhan di partamiangan sektor. Siar sektor sada, sahatu sektor pitu ali Tuhan. Na naik si patu paun ni Huriami pertamiangan di hari Rabu. Tuhan di bata Jahuba di bata nami, Tuhan rupa sahton nami. Asa toktong mahu ali Tuhan na manggungguli roh hado pikiran nami. Asa huingot tami Tuhan, roh tu bagas jorom na badiaon. Ima marhite-hite para saunran nami marhite-hite hatam na badi. Jala pahipat sami Tuhan. Pahipas sudi nang karwas munang akka pelayan na melayani di akka partamiangan na nagsipatu paneon ni Huriam ali Tuhan. Laksuli Tuhan nang di kebaktian seksi perempuan Tuhan na nagsilaksana waktu akka minggu-minggu depan Tuhan. Tuktong mahu ali Tuhan na manabay ay pasor do tak kalasi roha di seksi perempuan. Asawui Tuhan dikuti nasiday ima kebaktian seksi perempuan na nagsipatu paun ni Huriam tuak katiki na nengro ali Tuhan. Lakso Tuhan nang di bagas at tikyo petoktong ko banu nami di bagas at tamyang ngami. Di ina nami ali Tuhan. Nonya dati pakpahan buru siburian Tuhan ngamula kiwana sa rumah sakit na diare na lewati. Lau penimbuhan ba ali Tuhan di bagas na. Tuhan ho mana mandangani. Jala ho mana majama pamatangi nami. Asa wui tanggal akasahit siyan pamatanga. Bui ina nami rohan. Ro marminggu tu bagas jorom na badai. Ima memuji doho pasangapun guarmu na badi ali Tuhan. Lakso pali Tuhan nang di aka keluarga na pidda doho na masuk na baru di Huriam ali Tuhan. Manang di Tuhan keluarga na pidda toktong maho na mangalehon hahipasud na sida. Tok sulutkon akasipatu haring kaso tunda sida asa manang di dia Tuhan na sida markuria asa toktong may gabe si huton ho ali Tuhan. Nang anak ko na Tuhan na baru masuk tuhuriam pendaftaran gabe anggota jemaat penuh di GKPI Resort khusus RB Tuhan. Sulukum ma Tuhan sipatu haring kaso ni tunda sida asa wui tu akatiki nang ro ali Tuhan. Gabe anggota jemaat penuh si huton ho di si puji ho
nasida ale Tuhan di marhite-hite di pardalin nguluna nang di keluargana. Asa bagi keluarga doho ruas na mangulu nasida Tuhan di huriam na ditikion ale Tuhan. Laksofali Tuhan nang sudi aka persembahan na naisilaksana nami Tuhan tuktong mabuka roh haru pikiran nami. Asa tukto kami Tuhan pasahaton persembahan nami na duminggan lahop memuji doho pasangapon guarmu na bedei di tonga-tonga ni huriap mali Tuhan. Tuhan debata Jehovah debata nami nang kami saluhu na ale Tuhan ruas di huriam GKPI. Sian danak teka doho akal doho akal nabagudang ale Tuhan satu dewa satu Tuhan. Doho akal anak nami ale Tuhan nan pinalmehom Tuhami upasahat kami metuho asa homa ali Tuhan na mga rejay kami asa homa ali Tuhan na mga jari kami asa tahu kami Tuhan mangulahon tulomon ni roham unang luas kami Tuhan ganggu di pardalan gulu namion apalagi Tuhan di akan masa akan penyakit COVID ditikyon na Tuhan gabi budang buhi kami Tuhan marpungu arong di akan di bagas nabi marpinggu alay pos rohanabi sa luhu nay sian pamutuan mo dali Tuhan, mangiru kami tuho, au pemaitulah presor kami, asawui kami ali Tuhan, tuak katik kinay negro, marpungu, marsaur, marlasin roha, memuji pasangapon warmu na badai di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan. Laksor ali Tuhan satu kenai, nanaing manangi mahami ali Tuhan, sian hatam na badai, imana naik pinatorang ni amanami, padita jay Luis MTH. Tuhan, hupangin doham tuho, asa homa mempersahalai, amanami padita jay Luis. Doho mga kaliyon semangat tunasida asa buhi ali Tuhan lam tumakas di pasahat nasida hatami ima na nagsiula honong nami ali Tuhan doho sitiyo honong nami ima di padalanan ni gulu nami on asa gabi hatam na badi ali Tuhan sulu-sulu nami di nahulom tukok nami di daladit di na madalani akka ari-aring gulu nami tunas tu akatik kinanong sa dalam nami jalatuktong tabay hahipason di aka keluarga ni ama nami padita jay Luis Tuhan asalam tuktong tu aka ringkasi rohana sida lahu melayani di huriam na bedion Tuhan atong namarningot kami ali Tuhan dia kadusa pangrason nami na ututuk kami do na sutut kami marpunho saksoni nang mararpudong nami solma jumolo kami ya Tuhan orasi siya na harusan nami astama kami habawaran pasuk-pasum do mamuji do pasangapong warmu do abadi atong ali Tuhan upuji hupasang apami maho siatikion saha rodi saliling-ilinga. Amin.
debata na sumurung sian saluhutna roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan obason na yung tabigi hata ni Tuhata imanagabe ngolu ni Todita na dienet sian Jeremia 17 mamuka may sian ayat 5 sahat rodi ayat 10. Songonom didok disi hatani Tuhata tangihok kamuma. Songonodo hatani Jehovah marjea mabawa na marhaposa tujolma manang tubulon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jehovah. Songon halak perbahudung di tano bakal-bakal di tano namahiang do ibana dang tagamon idaona rona denggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na asim naso hinudulan ni halak alai mertua mabawa na markaposan tu Jehovah jala Jehovah haporusanna dibain. Tudos do ibana tuhau na sinua ditopi ni batangaik. Jala majarar uratna tu labung batang aik. Jala dang mabiar ibana molorope hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di tahun haharon jala dang masohot marpabue tung na akal situtudo rohani jolma jala naganggu tungise ma natuk madodoisa ahu Jehovah do si dodo roha si uji pia-pia jala mangalehot tuganuk jolma hobbartu dalanna hobbartu parbue ni pabahenanna ido sahatna didok odolan ni jamitata di bagasan tikion martua mana marhaposan tu Jehovah berbahagialah orang yang mengandalkan Tuhan. Di hamuna manami do tinanami na inaulongan di bagasan gowarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Parsaurata maradopon debata di bagasa kaporseao dohot pakirimon nang dohot holong ido sasitong na manot Tuhon pangalaho pikiran pakirimon ulaon nang dohot pabahenata. Jala laosido sasitonga na manot Tuhon parbue na naik si putihota parbue na naik si buatotta dohot parbue na bohi sinikmatata di tonga-tonga ni parngulunon. Alaina gabe suku-cukun waing di bagasa tikion. Ise do tapangasahon di tonga-tonga ni ngulut taon. Ise do di pangasahon ko di tonga-tonga ni ngolu. Babuy do jolma marminggu. Alaina di pangasahon dak Tuhani.
Bui di pangasahong guguna. Bui di pangasahong gogo ni botohanno. Bui di pangasahong gogo ni suarana. Bui di pangasahong kamalona. Alani perlu mata suku di bagasa tikion, isedo ta pangasahon. Siapa yang kita andalkan di dalam kehidupan kita saat ini? Ayalana nunga di dok Tuhan Yesus dak saluhu jolma nama dok Tuhan, Tuhan, bongot Tuhan rajaun ni debata, alai isena mangulahon, dot nama kaporsiai hataku, ido nagabe dapotan tupal hanguluan dot hamartuaun. Alai sautik majo tabereng molo didok hata mangasahon mengandalkan molo di bahasa Hebirna didok batah. Imana patuduhon tusada keyakinan na mempengaruhi ngoluta laho melakukan sesuatu keputusan. Manang mangulahon sesuatu di bagasan paranguluon. Jadi alanido molo didok mengandalkan berarti makaposi, makaporsiai, marsitutu. Hiado hita mangasahon dong atajol madinguluta. Hiado kan? Atau himala maho tusi. Pamiliter pei, keluarga terpei, lau maho pasti diurupi ho. Mulu inna hita majotu geleng tak. Rai turbuido tu sada hagugo di geletai mantap. Ngarong besi topoton, ngarong besi harap penonton. Ido, ima mulai dokon hata mengandalkan di tonga-tonga ni parangulunon. Alai marhite-hitei di bagasa tikion, naeng di paingom mahita jala di jauh hita di bagasan tikion, marhite-hite hata ni tuhata, ise nata pangasahod di bagasan ngoluon, hasil ni ima na ta persaulihon, dohot na ta pakilalahon, dohot na tahanguluhon di bagasan tikion. Alanido marhite-hite hatani tuhatta di bagasan tikion, adong do dua hal di patorang jala di patuduhon, taringot tu halak na mangasahon, dohot na mengandalkan di bagasan parnguluon na. Macetakas doi didok di bagasan turpuk jami taon. Jalaido di patu begehon hata ni debata tu tonga-tonga ni bangsona marhite-hite panurirang Jeremia. Na dua na di patu begehoni ima didok di bagasa tikion, ima marjea ma jolma na mangasahon jolma. Manang idok nakingan marjea ma bawa na marhaposan tu jolma. Ale sa takkas rami mang di bahasa Indonesia do di bayar si isot sa hira hola bawa deh. Sira hola bawa narga. Unai tornai jo si parot tak bawa deh. Ale ko kula bawa di son. Jadi mulu diterjemahon bahasa Batakon, langsung gosian bahasa Ibrani, itu bahasa Batak. Jadi ala Israel sistem patriarkat do, sarupa do Batak, Holland dapat juluh bawa. Jeng-jeng do hal Batak, mulu solong bawa, saya busi saya udah matai do inatai, do simbatuana, nang do orang tuana. Aina baru, terus saya do, saya Holland bawa do hirana argahian. Ada rangi maksudna di son. Tu sada tu sudehita do sasitong na nerokon na terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya, yang hatinya menjauh daripada Tuhan.
Jadi mulo didok dison hata terkutuk unang jo itur ta pahami songon hata bura-bura di halak Batak. Dah. Jala hata terkutuk mulo di hata Batak marjea. Mulo idokon ngamarjea anak ngisianu ninna. Barang binoto songo dia bion. Alana jorma na marjea on dakka dinggap pangalahona. Dakka dinggap pabainanna. Holan na mangarsaki don. Jadi mulo nunga dong yang nakon na marjea. Ingom ma. Holan na manigay natoras na nomon. Manusay natoras na nomon. Jadi mulo hata terkutuk manang marjea. Idok di bagasat di kiosian hata eberna. Idok aurar. Magigi. Hirema terjemahan aslina. Magigi. Jadi mulo didokkom magigi. Baberati sada tu pangatusion. Nasoni halomohom maun. Najorbu maun. Ini do. Yado setta biate. Ibere kamu kotoran di jolma di WC dan disiram. Itu baru hamuna. Bursik mai. Turin nahi daro kan. Itu tapa paling do pamerengat tasian. Dia tu tapa noti noni. Amang jo. Nang ningon itu. Itu berbeli do pamerengat tasiani. Aido. Manang itu spontado hita balik kanan. Manang barak tahu pakilatan ni ngomma. Ima molokon hata terkutuk manang marjea siya bahasa silina magigi jiji menjijikan. Jadi molo didokor rupani marjea ma jolmaninna marjea ma aka jolma moloninna berarti magigi debata mangidai. Di palikot debata mabohina dang dibereng be. Dang ya turehob be. Jadi ngolu naung dihagigi hod debata, ngolu naung di papeol debata bohina pardopahanna sianak kajolma na songoni, bato tu dang marguna ngolunion, dang marlapatang ngolunion. Ido alana hudokon nakim mulununga jolma na marjea, barangnya tu sabion. Ulan na mangula hojea namon. Marjea-jea. Ido. Jadi halak na marjea, halak na terkutuk, sasitong na ngoluna berada di zona 0. Titik 0. Mulu tabay majo siyang matematika. Mulu sada dihalihod dohon 0, hasilna 3, 0. Mulu 100 dihalihon 0, jawabannya. Mulu 1 juta dihali 0, 0. Songoni mangulu ni jolma na marjea. Ngulu na terkutuk. Hidupnya berada di titik 0. Dang marguna, dang marlapatan. Dang adong si berengot yan. Jadi saluhutna ngolu naung berada di titik 0 pasti susah. Alani do tabireng amang do tamu inang. Mulu godak pesinamoti. Torop geleng godang tajalo mamon na di tonga-tonga ni Portibion alay ang gomangolu hita di luar ni Kristus dikalikan dengan 0 itu semua 0. Maka natorop bojol manuaing nagodang mamon nagodak sinamotna, nagodang artana, nagodang geleng na, dan gabe berbahagia, dan gabe sonang imana, alai gabe susah, marsak, bahkan terakhir ibana, bunuh diri, diikat tuduh tali plastik di lehernya, mati. Ala 0.
Jadi songo dia pe godang ni sinamoti salinai. Songo dia pe torop ni gelengi, songo dia pe gogota di Portibio, songo dia pe hamalota, tapi jika itu dikalikan dengan 0, hasilnya sama dengan 0. Itu. Jadi unang tabai jo pahebat tunguluan. Itu. Jadi alani do di bagasan tikio di hamuna amanami dohot inanami, ramu kisah tonga-tongata, Hiado adong majaha kisah-kisah ni aka jolma-jolma na terkenal. Na di abad 20 sadaun. Ibayan sada buku nasib orang-orang hebat. Inna. Jala molo jinaha buku nau cude baitur ningo-ningo doboti. Sebelum binereng di ujungna. Alanya ala ni hagodangon ni artana mamonna dohot ke populeranna dohot kehebatanna di tonga-tonga ni Portibion amang tabuneon ni naroha amang tabuneon naroha ido dangong nasubui di tuhor dangong nasubui di dapotna lomona manak tu dia pokoknya dangarong nahurang alai ketika nasida hidup di luar Tuhan, hidup di titik 0. Ternyata kehebatan dunia ini nggak bisa mendatangkan kebahagiaan hati ini, nggak bisa. Karena hati ini bersumber daripada Tuhan, maka hanya Tuhan yang dapat membahagiakan, menyenangkan, membuat kita kuat. Nei portibio dang adong, dang nama dok nei portibio dak perlu. Jadi kahalak na ternamai. Akhirnya tragedi dongoluna. Mate bunuh diri. Mate ditebak doh pistol. Mate minum racun. Mate mengalang pil tidur na overdosis. Ima molo nunga di titik 0 ngoluta amanginan. Hidup baik dokter Tuhan Yesus. Itu sada duli-duli namora. Ahado sipatu pauku Tuhan. Asa bongo tahu. Tuhan rajau ni debata. Tuhan ngoluat saleleng ni delengna. Ulahom mapatikinin na. Pitorodo duli-duli madok. Aunga. Ngau pasangap na toratsu. Ngahulahonon. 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 Atong Roma Tuhan Yesus gadis martami pajuali matuaka namorai itur marsak go doli-doli jalalau jali tinggal ho Yesus ini hapeng molo jolma nunga masuk tu titik 0 imero konaki jolma na marjea jolma na terkutuk di bagasan ngoluna idok di bagasa tikio di patudos doi tusada suacuanan ima songon na dirok nakid di ayat onomi na tubu di tano na mahiyang jala na tubu di tano bakal di halongonan jala na soheani hudulan ya kajolma molo di bahasa Indonesia di dokko sa sitong lebih pas dope ima di patudos tu rumput bulus molo di halak Israel adong gosada rumput manang suasuanan marduri doon alai molo hona pak ni jolma tu son mang neiba iturgata lusudi pamatang ni jolma jadi dihagigi hodon iba sining jolma don molo turusan ra di halak batak ise mahita isom manadalatong ang golatong itobak goi jay latongon macai ijo hiya do na bagakian mulu marlinggom-linggom pepetori ba cai tabu hiya may napakilalan ni ba alai holakona mang naurat na tubaran ni ba mang nabulung mang nabatang na itur gatal lu sudai ba ayo itur gatal sudai ba jia tersongonom ma pangalaho ni jolma na marjea dohot pangalaho ni jolma
naung berada di titik nol, ulan na manusay do congol latongi. Jinama bulung nga makarat. Fuduliba di uratna madoit. Dait tu batangna madoit. Ulan na manusay do karo junyo. Jay Victor Marsa giwa mulung nga dong ito bak latong. Ala na mahiyak pe bulung na hona tu iba tong songoni. Najor bu dua bengan. Jolma na terkutukon. Manang jolma na marjiaon. Alani tasukum majon waing di bagasa tikion. Hita majo manibang-nibangi dirita. Ganu mersada-sada. Hira-hira masuk tu na marjiao do hita. Mana tu na terkutukon. Ay do. Ay mulununga jolma na marjia ipasiding jolma doon. Ala na makatay pirak sumano. Hulan na maburay doon. Las dorohan yung mamerendongan na susah. SMS. Susah melihat orang susah. Susah melihat orang senang. Durak susah nete. Makana marjai. Jela halak na marjaon at terbuido tepatul sumusenga son hatani halak batak risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani begu. Bereng ma. Ngehara hodi ototo jolma alani malona makataya te. Ngehara ototo jolma alani malona makatay. Jadi pang ototo ina maluan makatay. Na maluan berakting, na maluan bersandiwara. Ido. Alai ngomma jolma na marjia don. Bina pada ko kala batak risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani begu. Tabereng majo mulu sada contoh majo mulu adong majo sada halak na naung terperogok majo ni di sada kewamang na majo Roma tu jauh tak kabu di bana tangis amang tolong maju dia takku bawa tobiu nama asih majo roham bodoh kan bereting gimana seminggu pe saya mate seminggu pe 6 senggat tong pe aido babe pos rohau kan ido demi seminggu pe ini mana ngalayulo do sapi habis tahun ngani deho tulu hali nok salpu tahun da buruki latong urang dengo tibana ido pijol mana marjia dong heta songoni ngadong bejabalan dio di portibion ngadong bejabalan dio di adopan di debata jadi hati-hati kita di tonga-tonga ni na mangulun jita sukum bajon waing dirita buah na marjia do hita daung mau liati alana halak na marjia mangulah hojia jala marjia jia itu aupe di bawah sakapur siau do honok kuro unang aro kamu mulakan no siang gerejaon dengan bergelar marjia ahin mahingon jol magura nga benggelar na ni do ba hiado iba jol ma nangok sikolana ale tiba-tiba toribama di belakang ni gornai MSC ini mana ayahon nikon niko ko dewes dua honingon dah ngama boto amang doi nina mantan supir camat ini mana asal mau gelar nepudi kan Aidang ino yang nama asa di Portibo di hamu amanami do inanami. Bodo jol manek kuliah sebulan, pada bulan ton itor sarjana, itor gelar na dijolui. SE. Tapi binoto apa gajak koni, manang sarjana herek, mang sarjana ekonomi, bilang binoto mang nahay. Alay mataboni gelaron. Jadi pos doro hakon non, nang adong mulak sanom bergelar, marji ada. Hati yang manginang dah. Ido. Taksi tiu pun ya. Ido. Nak pibui mangototoi jol mana marjea. Taksi tiu pun ni. So tu ngadong nong mulak sianon gabe na marjea. Ido dah. Daru hiara besi tuat tarupa ni. Iba ni mana ma ikon
gelar ni mana di pudi. MBS ini mana? Serialis dua ni utibana. Erang di boto manghalapatan ni mana? Manghalap bursihan ini mana? Emang bursihan dia lebih mana kan? Tahu ni gelar ni narohawa kan? Ini nak kurang di bagasa tikion. So tu ngadok kita nomulak siang gerejaon, mabuang gelar jaya, manang marjaya. Aung naulo tu si, molong naulo perjulu mau mulak sianon. Itu. Baru na padua humuseng idok di bagasa tikion, ate bu hita majahabu dimpokus di mana mang dimpokus ayat 10 ayat pitui sudah jo hita majahaun. Idok sono sada dua tolu. Hula baru puan majah bawa dah. Bawa ke bawah ini baru hamunai. Nah songon nalomos dah majahon. Sudah jo hita majah. Sada dua tolu. Di bahasa Indonesia di doksong non. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan dan yang menaruh harapannya pada Tuhan. Martua ma aka jolma nama ngasahot Tuhani di bagasan ngoluna. Om mendapat dua hon. Jadi balik ina marjiai terberkati. Martua berarti terberkati. Martua ma aka bawa. Terberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Jadi molo didok hata mertua manang hata mengandalkan gabe mertua di patudus do di bagasa tikion ima halakna mempertaruhkan, menggantungkan, menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, maka dia akan terberkati. Molo istilah ni hata terberkati mertua di bahasa Batak, di bahasa Heberna barat inna ima didoksongon ibarat ni sahalak danak na mga pehon pamatangna manang uluna tu adorani bapakna manang tu adorani omakna. Nah, seorang anak yang sedang menyandarkan kepalanya atau tubuhnya kepada dada bapaknya atau ke dada mamaknya. Aimi mangatong dah. Buasa mulu bawa mangabing geleng apa tidur kan? Pernah tangis do. Ale hola Roma nei itu riba itu adorane songoni itu ne gode. Jadi mulu didok rupani di bagasan tikion terberkati itu tudus mai songon sadada danak na mga peho si majujungna tuadorani bapana manang omakna marhiti-hiti ma dadanaki gabi boy mamereng bohini omakna bohini bapakna iwa dok pacipata manadai do ninna may bereng atong bohi barang bohini omakko. Laos di bape to adoranai, kalau di bereng, arang bapak ko, dang umak ko na, itu tangis do, itu ribagogo do tangis. Jadi, halina naik patuduhon, halak na mengandalkan Tuhani, halak na pangasahot Tuhani di ngoluna, macai jonok do itu adopan ni debata. Di pengaruhi hapor seota, moral ta, pikirat ta, tuadopan ni debata. Jadi molo tabereng bohi ni debata, songodat dana nakin nama mereng bohi ni o makna, gabe sorang matuhita dame na sumurung. Songgo matuhita las niroha, songgo matuhita olop-olop, songgo matuhita hasunanga, songgo madihita gogo. Idu ala na dana ki mulut tertabai bodi to makna itornet do. Aku yang mulu minta nako tangis
Sawi di buti setok tangis kan. Nah. Tio John ternik ola dia peho buti tersip. Nek. Jadi mulu halak na mengandalkan debata di bagasan nguluna. Naung mga peho pamatang na tuat doran itu hani. Tak perbeda-beda bion. Iro. Tak paburai bion. Tak pakata-hata dongan na bion. Tak pangicahi bion. Dang modohodo bi gereja. Tak kapina bi kota-kota ikut di gereja. Iro. Ayong nga saya lalak mamereng buhi ni Tuhani. Alanido idokod di hata pasu-pasui. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodak mabohina tuho. Di dopak mabohina tuho. Bereng masilangi sunari. Bereng matusi. Tuhan sedang menyatakan wajahnya kepada kita. Isima dapotta hadameoni. Isima dapotta hasonangani. Jadi halak na mga sahod debata dangolo besong latong. Dangolo besong semak busun nakinga. Dangolo be mangalayay. Jadi hira-hiran non. At juga rimulak mandok kita sang gerejon. Pas di terasad dupe. Terdigini dongammu ma pakmu. Jelah cipak kilalamu. Hira-hiraha marhonommu. Itu ribas tuh rasa wate. Sorong do matam. Turin. Mulut taruh kuconi umma ciri-ciri ni na marjea. Ayo. Ji mulung dupi halak bata merbada. Alim sebenarnya merdumu itan orara ninna. Jol mana marjea mau. Ala yang gojol mana mangasahod di bata dao. Ikunulu do mengampuni. Iko bodoh saling memaafkan satu dengan yang lain. Ala sinu kumajuta hitan wain. Aya adong do hitan wain na rumah minggu dang masyatuan. Daw. Ong do. Mula dong na marjea do. Ido do no kudi. Ayala na ulu di basipata ina marhuriaon. Mula para jonok musuni tiba. Haleluya. Saya bereng dongan di bawon. Apik tangan nong haleluya tu kijang. Ala si malong haleluya inake. Lek ne ko bereng nakingan daok soni hita. Ay biasanya na siya pamerengan terbereng ang musuna mang nadaong. Lamas tu gereja bitur joli mamari do ti. Iro. Jadi manang naisip rupa ni aka amado hotina na sa peliling ng masyatoa sa pituluari sa minggu tadok may na marjea. Iro. Edang ang ulaon ni si utod de batasong ni. Alay di dokon halak na mga sahod de bata. Halak na mga sahod Jesus. Orang yang mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Didok di bagasat dikion. Di hamuna amanami do tinanami. Mangulumay di bagasan na dame. Mangulumay di bagasan na sonang. Mangulumay di bagasan ngolu na martua. Margogumay bana. Alanunga di dopak ko debata bohina tu ibana. Margogumay mana. Alanunga di sodak ko debata kwasona tu ibana. Jadi mulu adokpe si taunoni geleng manang nabalga alai halak naung mga sahon debata jala naung mamereng bohi ni debata alanunga bersandar hotu ibana di bagasat ikion dang adong bedalan na disi gabi sumurto dang ang gabi dalan na madele beho dang gabi adong dalan na Marcella beho marsaksela luho dang ang gabi dalan na beho marungutung to di bagasan ngulum alana nunga ubalga
sodak kamuliaon nya sia bohi ni debata, berkatnya sia bohi ni debata, kuasanya sia bohi ni debata, mangarajai roha pikiran doho todim, gabi si parmonang maho di tonga-tonga ni nguluan. Jadi nak pehita di tonga-tonga ni tahun 2020 sada sahut tahun 2022 on di pagosa-gosa COVID do pehita bahkan sudah bervarian kepada Omikron hari ini yang lebih kecil daripada COVID itu yang bisa menembus masker kita ini kalau masih satu. Alai tabereng ma di bagasa tikion. Bodoh hita ulam mangasahon vaksini down. Bodoh hita ulam mangasahon on down. Alai yang gopala na marga, andalkanlah Yesus di dalam kehidupan kamu. Pangasahon ma Yesus di bagasan parngulummu. Dipastiho di sima hita madapot asini rohana huaso do gogo setikion rodi saliling-ililingna. Amin. Amin. Jadi mulu terlebab pedong kami mabayar utang mingi terburai dah. Atenang. Nang be. Nang gabi na marjiah. Jadi mulu disukum mahitan waing di bagasa tikion. Hira-hira di pihak ni dia mahitan waing. Di pihak ni marjia do, manang di pihak ni mertua. Akalan siya mazo, di pihak dia mahamunaing. Nomor tua, tutu do, dah bergabung camu. Jadi mulu terlebat cugut, parumemi mangalin deham ni baru roham. Buram muro, aiso hase yaon, tinggal homay ba, inam muro. Mulu ido koko inang, marjia maho, nak penunglan siya ho. Ido. Alay mo suna labab peoti rupani. Bay tordok kumatong narebor ra parumaiki. Olades. Narebor ra hote inang nimmu matong. Tordami maruhani parumemi manulangi ho. Alay ang gununga mo ho pati atin iburay ho ibana. Buka. Tori sosok pun masih dogi atau patung tuwe guys. Asalaon ina. Gitu kan. Itu. Sehalina usukun. Mula-mula kita sianon. Aha magelarta. Marjia do manang nomor 2. Amin. Alani di bagasa tikion. Pangasahom matuhani. Pasahat mangolum tu ibana. Jala ingom ma di bagasan tikion. Di hamuna amanami dohot inanami. Molo nunga tapang asaho Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Munak pula di garijaon. Munak pula di son. Pangasahom ma Tuhani ho sebagai ama di tonga-tonga ni keluargai. Asa budi bereko sitong inata do gelengmu. Ay di dokodo laki-laki dan perempuan adalah gambar dan rupa Allah. Iyo. Jadi mulut kumurak piberek waeng anakmu, parumaimu, helam. Perjul maju bereng, tahe. Tong do bohini di bata, bohini helak kodo parumaikon. Taksi buraka penganon. Si pai ngotor don. Do konon ni aka amang do tinang. Ido. Dia te buah amata songon nabirarao mulak se perkeriduan na alai nang atau ulu na bereng kalungan do dia. Saat jauh, buka jamu jo. Itu resongkai songoni. Unak pula tore musuh inang menyambut. Sidang magusani mana na mga sahot Tuhan ya te. Pahoho maju satokin. Dukud dulibana leo minum. Ayah orang nama samang. Nimmu marang muruk be. Ala yang gotor disambut tora tong muruk na ido muruki musengan. Maju pemana marjia do na marjia. Patuk tak mate. Itu sama siapa be sa minggu. Selamat iskiti. Nama tu siapa? Jadi ala nido di bagasa tikio di hamuna amanami do hotina nami.
manang na geleng manang na balgape hamauloni anggo nunga di pangasaho kode bata nunga di berekobo hinai nunga di sodako tuho wasonai nunga di pasaha tuho gogonai jalonge pasaha tuho dame na sumurungi ingom ma ima nagabi hagugon na masay luar biasa di bagasan parngulunon dang di titik 0 kita alayong masuk kita tu titik 1 Ido, dang 0 kita nga 1 jadi mulo 1 kali 1 memang bahasa ada rupiah teh alay mulo 2 kali sada nga 3 martabataba mapasu-pasui jadi mulo nunga masuk kita tu titik sadaon tapangasahot Tuhani mulo humurang pe ekonomi ingot tamuma dang mabay kamu bay marsak dang mabay kita bay susah alay margugo mahita asa saut hatani tu hatana madok pasu-pasu nautik do pasu-pasu na gudang tau mabualas ni roha may dingulon sa tikyon rotu saliling-ililing na amin buah ayang go siya na ekonomi roa una cukup nuay isi mahita madok sunga nga cukup ngulunay son isyong isubrani madokon nadong pargabus may ay song na cukup ngulon saya na mataw hurang do alay molo tu kurang pe di bagasan ngoluta molo nunga tapangasahot Tuhani idola ni doko si Raja Daud Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku apakah Daud tidak kekurangan dia masih dikejar-kejar mertuanya dia diancam dia mau dibunuh dia tapi kenapa dia mengatakan Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku alana dihaposi bana do molo nunga ho pangasahot Tuhani unggo guru waso ni Tuhani daripada waso ni si Saul lau pamate honang itu turido ko ni mana jinak pesongoni rupanya kasahiti molok songgom naik tu hita geling manang nabalga hacip manang si hacitian unang terdokon na alak mau Tuhan tak tahu na benar dang alapon na ho pasiak-siakon na ho edang mangaturi nah do alay muluduk penayang songgo persaya ni dia kapamatang tabi jelay mahatan itu hatta madokon anggo nagrigirdo nagalido anggo daging nagrigirdo anggo toddi pamatang tonggalidon alay dokma ito nga tonga ni hagaleon ni pamatangi ito nga tonga ni hagaleon ni pikirani ito nga tonga ni hagaleon ni semangati dokma ubalgado huaso ni debata lau pamalupo nao daripada mabay nao madabuto akadusay alani sayron ko tarok kumay ido ala na ido ko di bagasat tikyon tuhita sa luhut na martua ma aka na mga sahon debata jadi alani rumusna songonom ma tatiup di bagasa parangulot ta Horsea pangasahon sama dengan kuasa Tuhan akan niatan. Atau kalau katakan percaya tambah andalkan sama dengan mujizat. Enggu suporsia do hita adek tandal nangong gunana. Itu. Jadi mulunga bu hita saling percaya dan saling mengandalkan satu dengan yang lain. Hira-hira ong do pinahurang di ngulon. Aung do pinahurang di ngulu ni ama do tina sebagai suami istri di tonga-tonga ni keluarga. Ketika kita saling mempercayai dan saling mengandalkan satu dengan yang lain. Nah ngarong be alay bulu marsi sobbu do. Tong ma halak na marsi sobbu cuma na marjia dong. Itu. Itu dah. Enang bidu ana halak bata kate. Binaga bidok tabereng. Memang jabar ni boru di ulau ni hula-hula marhobas. Hola narong boru hudul itu rodo hula-hula. Nasi botol du tubana ini. Ini orang botol tubana marjia kira itu maksudna. Jadi mau tabo teratong di dia ke posisi tado dia saluhudna. Alani tak terapkan kah nyatakan mulai ini
saya akan percaya dan mengandalkan Tuhan, maka mujizat dan kuasa-Nya akan nyata di dalam kehidupan saya. Maka keluar kita dari titik nol. Hidup kita tidak marjea lagi, tapi hidup kita mertua setikion rori saliling-lilingna. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di bata marhiti Yesus Kristus. Para siroha jala pardinggan basa. Naung patar. Paingotot jala majou hami di bagasan tikio Tuhan. Di tonga-tonga ni hasiang anon. Saluhu Tuhan akan apursia. Di doko di bagasan tikion. Gabe jolma na martua mah. Ala mangasahod de bata. Alai ganup na mangasahon gogoni botohan no. Ganup pala na mangasahon dongan na jolma. Ganup na mangasahon hadirion na. Baka manadikot Tuhan ini bagasan muluna. Didog jolma na marjea di dali Tuhan. Jalapos nuruhan nami Tuhan di bagasa tikion. Mula kami sa tonga-tonga ni bagason. Ikong gabi akajol mana martua mahami. Martua hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Martua hami di tonga-tonga ni keluarga nami. Martua hami na mare anak koni. Martua hami di akaulaun nami. Jala martua hami di akaparsauran nami. Jala martua mahami Tuhan nang di tonga-tonga ni huriam. Di bagasan tikion. Pinuji maho Tuhan. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita. Musa 35 ayat 22. Imahata ni debata na lao paborhat to kita. Lao pasahaton pilihan na muli tuadopan ni debata. Songnum mahata ni tuhata didok disi. Jadi robima akabawa dongan ni aka parupuan. Sudi tahe akana girgir marroha. Di buah bema leangna dohot ating-atingna dohot titinna dohot horuk korungna rodi ula-ula sere marragam-ragam jala ganup mamilehon sere bahin pilingan tatingan tu Jehovah. Amin tapasahat ma peliatta.
rim mahita jongjong saluhutna. Ta pasahat ma pilihat tahun tua dupan ni dibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na di Banua Gijang di paratopot rohanami dosian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na moliutus. Bison hupasahatami do pilihan hamaletion nami tuho. Saijalo jala pasu-pasu ma pilihanon asa gabi dalan panidangion parsaoran doho tulaon asini roha di huriam. Bayan mangulu nami gabi pilihan na hubbar tulomoni roham. Jala persidohot parohon harajom holong hasitongam mudohot tadamiom mudisadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa saya toktong madok mauliati tuho. Di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana di leoni, toniru di pamataku, osadohon gogoki, rodi sarut artaku, lupa saat itu. Manami nari Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya ro maharajom, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dame jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaurhom madamena tutodi munabi. Amin. Amin.